Als Suite vun der Wirtschaftskris ass de Chômage an de 16 Eurolänner am Februar op en neie Rekordhéich geklommen. Den Taux loung bei 10 Prozent a war domat esou héich wéi zanter August 1998 net méi, sou den Eurostat. Och an de 27 Länner vun der EU huet d'Aarbechtslosegkeet mat 9,6 Prozent den Héchststand zanter der Statistik uganks 2000 erreecht. Den Donnéeë vum Eurostat no waren am Februar an der Europäescher Unioun 23,02 Millioune Männer a Fraen ouni Aarbecht, dovun eleng 15,8 Milliounen am Euroraum. Am stäerksten ass weiderhin Spuenien mat engem Taux vun 19 Prozent a Lettland mat 21,7 Prozent betraff. Am mannste concernéiert ass Holland mat 0,4 Prozent an Éisträich mat 5 Prozent. Lëtzebuerg kënnt an der Etüd direkt hanner Éisträich op drëtter Plaz mat 5,5 Prozent. Eng grouss Pann beim Stroumleitungsnetz vun der CFL huet fir massive Chaos op der Stater Gare gesuergt. Den Zuchverkéier a Richtung Süde vu Lëtzebuerg, ma och a Richtung Belsch a Frankräich war komplett zesummegebrach. Als Ursaach fir d'Pann ass de Leit op der Plaz eng defekt Leitung genannt ginn. Aus Sécherheetsgrënn huet dann och de Groussdeel vum Stroumleitunge missen ofgeschalt ginn. De Raymond Schanen, Responsabel fir d'Kommunikatioun beim CFL, huet confirméiert, datt d'Pann an der Mëttesstonn konnt behuewe ginn. Deemno wieren déi technesch Problemer eriwwer. Elo géif et drëm goen, den organisatoresche Chaos an de Grëff ze kréien. Et wier kloer, datt och nach bis zu den Haaptverkéierszäiten, an zwar dann, wann d'Leit sech op den Heemwee maachen, et zu Retarde kënnt. 30 Zich hu misse komplett annuléiert ginn, wat zu massive Problemer féiere wäert. D'Lëtzebuerger Hotelieren hu ganzer 15 Prozent beim Ëmsaz an den éischten 8 Méint vum vergaangene Joer missen abéissen. De Verband vun den Hotelieren, Restaurant a Cafébesëtzer, kuerz Horesca genannt, huet en Dënschden bei der Generalversammlung e manner erfreeleche Bilan presentéiert. D'Wirtschaftskris hannerléisst nämlech däitlech Spueren an dësem Secteur. Den Hotelsverband riicht sech dowéinst an engem dréngenden Appell un d'Tripartite, op kee Fall d'Steieren oder d'Lounkäschten ze erhéijen. Vill Hotellen hunn am Laf vun der Kris hir Präisser ëm 20 Prozent erofgesat. Weider finanziell Belaaschtunge kéinten zu Entloossungen a Fermeturë féieren.